Oke, berangkat. Oke. Oh, operator. Mic. Oke. Cek, halo. Cek, halo. Bunga'na la kukua salama' sitammu mali', bai manasi duka kaboro' masakke sibayo lindo. Tontong passakkena Puang lako batang ri kaleta, ra'pakanna to kaubanan dio tondon to batangta. Anta ma'din rampo tang titolo lentek tutun tang tiesso mata kambutu', naulang ada'na nene', naperenden bulaanni sangka'na to dolo dipotau bunga'. Apa dolo domai la kukua tabe' rokko te ba'banganna luma'ba diporante kalua', tarampak bulaanna inde tandung kalonaran. Belanna allo mangka ditanda balo, kulla' maimpun ditoding rongko'. La tanai untongkonni allo leko'na kulla' sumulena. Inde dao ambe' tu mamma' lembang sura' matindo lopi bulaan. Dao te lakkian disura', dao te sarigan digara'. Apa dolo dio mai la bendanna la umpaorra pekatabe' la messimanna rokko te ba'banganna luma'ba diporante kalua', tarampak dipotandung kalonaran. Kukua tabe' kupaorra petimba bulaan, siman kubaenan kandian kallang. Rokko timban tingayo makaraengna to sikambi' aluk mellao langi', to sisaladan sangka' turun di Batara. Aluk tapentionganni sangka' tapelalundunni, aluk mangka napaturun guntu' Puang dao mai tangngana langi'. Sangka' napala' to kaluku to kaubanan dao mai ma'arru balusunna Batara. Rokko rian bulaanna torroan tuang pandita sisola mintu' majelis gereja, tuang pastor sisola mintu' pengantar, ustad, alim ulama sia mintu' pete aluk. Tu rampo kukua tabe'. Ma'kalima'na la mekatabe'na rokko rian bulaanna tokon patokona tondok, bose tang beluakanna te padang tuo balo. To mangka ditulu tekken maimpun ditolo ka'ba. Digente' to manarang untintingi buntu pande ulla'pa-la'pai tanete. Anna marande te tondok, anna salibokan te daenan. Rokko rian bulaanna torroan to ma'parenta lalanna te lepongan tondok la umpampane butu dio mai pira-pira ba'bana lembang. Ma'kalima'na la mekatabe'na rokko rian bulaanna pantaranakna tongkonan layuk, pangaloloanna esungan pa'kalandoan. To dianna bara' lan tangngana tondok, to diosso karangan siratuan. Langngan dinai mekutana londong, entek meosik tanda masiang, ke bendanni ada'na tarantalla nene' diponene', sangka'na randuk bulo ala to dolo dipotau bunga'. Rokko rian bulaanna torroan ambe', torroan indo'. Ma'kalima'na raka lakuangkammi to tama solo', to tama tuka' limbong lan te luma'ba diporante kalua', tarampak dipotandung kalonaran. Tae'komi la kupasalanna rinding, la kupaleko'na manangnga banua. Mangilala lao ditiang pano to lao dilakan, mangilala buntu sesean pano to dilindo tau, mangilala bambana rari mangissan dirantea, mangilala ulunna salu kalua' mangissan karopokna minanga lambe. Mangilala padang di Balawa, mangissan to madao. Mangilala nene'ku, paissanna to doloku, to tau panglalalanku. Nakuanna to nene'ku, to tau panglalalanku, ke diindanko dipotalamba, ke dilando lalanniko dipalore barana. Pokadana anta sola, sabuna anta sirondong, angku butung dioren, angku taroiko panoto, anna panoto ma'kada, ammu ma'tang sala-sala. Pangannamimo te mai pa'palumpun to dolomi, lalangngan lako kadang tua, dio te ma'allo totemo, dio te kulla' to marassan. Apa denni mani dako ke dako. Kadangku lolong darra tama te lupa' padiporan te kalua', makarrai mani bisarangku tila'dung tama te tandung kalonaran. La kukua kutitali-tali pannu aku songko' pelararan. La melarara la ussoyan kadanna nene'. Bisaranna to dolo dibua tau bunga'. Belanna kadanna nene' butung la lento tana. Tento la lodang susuku. Iamo tanda tasikna pa'todingan bulanna. Na tontong la dibukai ulangna, la diko'karan peporinna, ke dipamatua indukki ada'na nene', ke dipabanu karurunganni sangka'na to dolo dikua tau bunga'. Belanna allo siappa' dio lu ba'bana lembang kulla' sipanga-panga dio lu pentutuanna lipu sanda kasalle, lako kamu tu la umpasakka kalemi la ma'rombongan. Tabe' ta malemo melapor rokko pos, namane pos ussorongi te inan protokol. Tabe', iate saleko jo, bisa raka dipatinda rapi sau sawala naola tamunta tama. Bara tu rendengnyo. Napalele, nahalangi tu lalan. Oh iya, terlalu ke dalam. Bai, be, sikandappi, bai, kapango. Monika, lambat lagi kita. Aduh, bagaimana ini artisnya dulu ini? Segera meluncur ke lokasi, bosku. Ini tamu keluarga sudah mulai masuk ini. Dan kita berharap semua keluarga bisa masuk di dalam ruang tamu biar bagus juga kita ambil gambarnya, bosku. Segera meluncur. Yang masih di Bolu ini, jangan-jangan masih tidur. Halo. Baru mau makeup tuh dah, mandasaki. Kasih sedikit-sedikit saja itu beda, jangan terlalu tebal. Itu yang bikin lama. Hujan ke di situ? Tidak hujan ini, bosku. Saya lagi ma'pakulla', jadi saya tanggung hari ini, tidak hujan. Tenang maki, bosku. Tidak hujan di sini, bosku. Batte dong, Ande. Mana lo tama maki? Telepon nih. Kakakku itu yang duduk di Lumbung sendiri. Oh, iya, Kak. Ini. Ada salam dari Feby. Oh, iya. Oke, Feby Ramba Biantong. Bapaknya. Oh, bapaknya. Oke. Oh. Wah, bersama Indo lagi bagi-bagi uang ini, iya, pemirsa. Bagi-bagi ini sama lagi bagi-bagi uang. Bagi sama keluarga. Iya. Masuk amplop. Bagi-bagi berkat, oke. Itu solidaritas orang Toraja, pemirsa. Luar biasa, iya. Kebersamaan yang selalu terjaga. Tamu sudah mulai padat ini. Weh, selamat pagi, Ambe'. Ini, ini teman syuting ini. Kita sudah makan tuh? Ya, sudah makan, sudah. Oke. Oh. Tama nasu mati pantollo, pemirsa. Kita masih menunggu rombongan kloter pertama ini, pemirsa. Iya, rombongan kloter pertama yang diawali oleh Ya, ini Bapak satu ini. Bapak satu ini, pemirsa. Oh. Rombongan keluarga ya, Pak? Iya, Pak, siap. Oh, jadi hari ini akan keluarga sekalian pa'tondokan. Oke, keluarga dengan pa'tondokan yang akan masuk. Jadi hari ini jadi bos, besok bos dia. Asisten sekarang. Oh, betul, oke. Mantap. Asistennya goro-goro tongkon. Oke, mantap sekali, bosku. Halo. Ada orang Malinau. Ngapain? Ada dari Malinau. Toraja, pemirsa. Oh. Dia di Toraja. Lihatlah. Ah, kalau ini ada di Toraja. Malu-malu, Om. Malu-malu. Malu-malu artinya Palawa, pemirsa. Iya. Artinya Palawa. Oh. Si persiapan ini untuk menyambut rombongan kloter pertama, pemirsa, yang akan diawali dengan keluarga dengan pa'tondokan. Oh. Masih menunggu. Sementara mendaftar di pos. Weh. Bagaimana, bosku? Aman. Weh, aman. Oke. Oh. Cucu almarhum. Ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng dan ganteng sekali. Ngopi dulu, ngopi. Ngopi dulu. Bagaimana persiapan ini, bosku? Ya, persiapan saat ini ya masih mendung ini, kayaknya mau hujan ini. Jadi acara tidak diganggu-ganggu jika itu dapur tadi, bosku? Oh, tidak ji. Oke. Itu di belakang kami itu yang asisten Mak Payu. Ini pawangnya, ini pawangnya hujan. Pawang, pawang hujan. Selama dapur masih menyala. Pawang hujan yang di belakang. Oh, begitu. Jadi begitu ya. Oke. Mantap. Salam dari Palawa. Salam dari Palawa. Oke. Iya, dia belum tentu.